Bismillahir Rahmanir Rahim. Political science ar mani sociology. Political science de sociologyr duniyanor milaiyóre ekkán hákikot, insánor zindigir ekkán hákikot, insáni zindigir ekkán hákikot. En political science ottún ar sociology ottún. Sociology hoóde samaji elóm, samajor mutallek zinor uore mane hoóa-hoi gore ibare hoóde sociology. Ar siyasotor mutallek zinor hoóa-hoi gore inore hoóde political science. Tóile insánor zindigi, insánor zindigi óilde nizor dec hákikot ziyán yián, ehónor zobanolla. Hás gorí new era, modern era, modern age, ehón to aró ultra modern age óiye, doure hadis, yar agottú modern age accíl de doure jadid, ya ultra modern age, ibá doure hadis. Tóile hás gorí modern age, ultra modern age, inolla boliyóre nizor woton, nizor dec, nizor elaka. Yián beci important, beci zoruri uggúa insánor zindigilla boliyóre. Ibáre hoóde nationalization. Nationalization, nationalization or mazé endilla ekkán ham ói giyé goi de, fura duniyai miliyóre tuñí ek decór manúic, hás gorí Eciyat. Ek decór manúic, Eciyar mazé ziín endilla kanun ókkol asé, arek decór mazé zaiyóre e decóitta boni nofaribá. Zodi honó kucíc goríyóre boinnó, lekin tuñí e decór asóli noó, ar decóttun aiyóre boinnó de e decór thiañ foicá di honó ekkán kucíc goríyóre mani identity hásil goijjó de, identity card loiyó, identity hásil goijjó, passport loiyó, lekin tuñí ar decóitta manúic, yián tuáñr fisóttun ki táibo, lagi táibo. E decór ze asóli bacinda zará asé, wotoni zará asé, citizen zará asé asóli, ítarar mortoba honódin nofaibá. Etálla boliyóre nationalization zibá óiye fura duniyair mazé, dec ziín ziínor mazé etodin nuaicíl ínor mazé ya ói zargói. Yurop, Amerikar, endilla dec ókkolor mazé, Afrikar dec hodíkginor mazé nationalization or eddúr giyan nuaicíl, nationality, nationalization, inor eddúr value nuaicíl, lekin ehón ói zargói value dec ínot mazé yó. Fura duniya agagura ói giyé goi, ítara yó ar nomati, nizam mari notáke deri. Etálla hoódde, yián hás gorí añáráttu beci buzá forer. Kiyá? Fura duniyair mazé ek nombor homeless, stateless, countryless, valueless, zeto dhoilla less asé, ín beggín añárar loiyóre lagainna. Zeto dhoilla less, ín beggín añárar loiyóre lagainna, etálla añáráttu beci buzá foredde zinis yián. Hóde nizor dec sára, nizor country sára, nizor mani elaka sára, nizor area sára, nizor nationality sára, insánor honó ki nái? Honó mustokbel nái, honó dream nái. People have no future, no dreams. Uggúa insáne dream mani óiye de zindigir mazé ki goríbo, yíanoré ki gorón, báfon. Uggúa dream asé de gúmot dekón, gúmor mazé zibá cóppon deké íba. Ar uggúa dream asé de setonor mazé dekón, zindigir mazé ki goijjúm de yíanoré ekkán ki gorón, seiku gorón. Yían báfon, ekkán decision loon. Aññí endilla ekkán ham goijjúm, yíanor zoriya endilla óibo. Baki kamiyab óon noón yían Allar átot. Íba óilde setonor mazé cópponot dekón. Íbare yó dream hoó. Gúmor mazé cópponot deké de íbare yó dream hoó. Tóile íba setonor cópponor hotá hoódde, nizor dec sára, nizor dec sára insánor ki nái? Insánor future nái, mustokbel nái. Insánor honó dream nái, honó ekkán decision lonor ki nái, hók nái. Tuñí ar ekzonor decór mazé refugee hísafe zai, yáto gair kanuni hísafe tákiyoré, yáto refugee hísafe tákiyoré, tuñí ére ki gorí faribá? Dec yíanor mazé, ar ekzonor decór mazé tuñí honó hókumotor hamot goli no faribá. Tuáñr nizottú zendila mone saár endila honó ekkán kumpáni kúli no faribá. Yían añár zaga, yían añár gór, yían añár endila endila hoi legally kanuni toror uore daba gorí no faribá. Nizor banai no faribá. Etolla muúmikká zindigi nái. Tuáñttú tuáñr fuaré zeddúr fonná foraité mone hoó, eddúr fonná forai no faribá. Etolla tuáñr zibá niki sámmottú aññí endila ekkán goríyum en hoiyóre zibá báfiba, íbaré hoó de dream. Decision loiba, íbaré hoó de dream. Dream yíano nái. Tuáñr future or mazé tuáñttú zendila bointo mone hoó endila boni no faró de etolla, tuáñr fuain sáindore endila banai no faró de etolla, tuáñr kiyó nái, future ó nái, mustokbel ó nái. Nizor dec no óile oinno decór mazé, ar ekzonor decór mazé. Political science or ó hotá, sociology r ó hotá. Somajor mazé tuáñr honó háisiyot nái. Siyasi toror uore ar ekzonor decór mazé tuáñr honó háisiyot nái, value nái. Háisiyot mani value. Etolla insánor ehónor zobanar, agor zobanar mazé ín no accíl. Agor zobanar mazé aijjattú 200 bosór age, 150 bosór age, 500 bosór age, 1000 bosór age, 2000 bosór age, 10,000 bosór age ín no accíl. Zobana ínor mazé e decór o decór edin no accíl. Manúic zibá ziyór mazé zaiyóre cúbida goríyóre tái faijjé, íba e elakar. Manúic hom accíl, duniyai kúlamela accíl, mare diya accíl. Ehón duniyai cóñço óigiyoi, manúic beci óigiyoi goi. Yíanolla ari. Ehón tháit gorí félaidde. Ze ziyót asé yían mazé hoóñri dóri ki gorí félaiyé, tháit gorí félaiyé. Baáror manúic aiyóre yían tozom ói no fare fán. Étolla hoódde ehónor zobanar mazé, zobana ibát fura duniyai nationalization or uore ze amol gorér, nationality r uore ze pressure diyé fura duniyair mazé, ze honó decór mazé, ze honó elakat, ze zobana ibár mazé insánor uore zoruri ki? First responsibility óilde ki, ekkán nizor dec banon, ya nizor ekkán elaka banon. Making a homeland, ya to making a country. Own homeland, own country. Nizor ekkán ki banon? Dec banon. Nizor ekkán state banon. Nizor ekkán country banon. Nizor ekkán area banon. Nizor ekkán nizor identity banon. Nizor identity zehón, nizor zobin yíanor mazé zehón ekkán nizor identity bonibó, yar bade tuáñre ar honókiya bidecóitta hoóinna nái, tuñí dec yíanor hakiki hókdar. Yían tuáñttún ze torika loiyóre faro, é torika loiyóre bana foribó. Hámica hátiyar dóriyóre ham óibo en honó hotá noó. Hátiyar dóra foredde thaim mazé hátiyar dóra foribó. Holome gorá foredde thaim mazé holome gorá foribó. Muke hua foredde thaim mazé muke hua foribó. Kuçot za foredde thaim mazé kuçot za foribó. Mocuwara goríyore, solla mocuwara goríyore, ettefak, ettehad óiyore, zeto dhoilla asé un, zeto dhoilla koum asé un loiyore ettefak, ettehad ói, unity banai, endila gorí, foille endila gorá, tuáñttún hon hálotor mazé, hon woktor mazé ki gorá foribó de, yían demagor mazé táa foribó, yían buzá foribó. Hotá hua foredde thaim mazé ze ere hátiyar maro, ham noóibo. Hátiyar mara foredde thaim mazé ze ere zodi hotá hoó, ham noóibo. Kanuni touror uore hagos holomor thaim mazé zai ere zodi ere goddari goró, hátiyar loi zai ere, ham noóibo. Zodi moulovi sáfore, muhaddes sáfore zodi loi zai ere waz gorár do, tuáñttú kuçor mazé hagos edde holome zai ere kanuni touror uore nizor decóitta sabit gorá forer. Allar woli uggúa, boro muhaddes sáf, mufti sáf uggúa loi zai ere waz gorár diyo, hagos holom loi ere gorá forer de, no gorár ham noóibo. Etolla hon hálotor mazé ki gorá foredde, thaim yían buzí, e thaimor ziníc yíanolla manúic honnúa fit, manúic íbaré ki gorá foribó, zaga yíanor mazé mutayen gorá foribó. Uggúa manúic háriye hamor mazé hamot nuaiyé. Manúic zibá ze laikká, íbaré ham yían diya foribó, zimmadari yían diya foribó. Kuthor kanun buzé de íbaré kuthor zimmadari diya foribó, átiyaror kanun buzé de íbaré átiyaror zimmadari diya foribó, waz gorí maincóre razi gorí fare de íbaré waz gorát diya foribó. Zar ze ziyánor istedad asé, íbaré ham yíanor mazé lagai diya foribó. Tóile iín gorí, zetónor mazé ziyán gorá foré yían gorí, zimmadari óiye dé ki, agor ekkán nizor dec banon, age ekkán nizor state banon, age ekkán nizor identity banon. Aññí dec yíanor naiyan sá, aññí dec yíanor tháiyan sá, aññí dec yíanor citizen, asóli citizen, baáttu aiccí dé no. Baáttu aiccí hoilé mottor value hótom. Eçé original zará asé, ítarar value íba ar no faiba. Yar baade age zimmadari ki? Nizor own state banon, nizor own country banon. Torika zendilla estemal gorá foré, wokto buzí, thaim buzí, hálot buzí, endilla torika estemal gorí nizor identity banon, nizor state banon, nizor state establish goron, nizor identity establish goron. Yar baade aibó dé tuáñr ebar zindigilla bafo, beautiful future olla bafo, ekkán cúndoijja zindigi, ekkán cúndoijja mustokbel, tuáñr bou fuaindóre keéngorí di faribá, tuñí nize keéngorí soli faribá, tuáñr egana gucíre ki di faribá, tuáñr decóittare ki di faribá, manúice keéngorí mustokbelor mazé zaiyóre cánti gorí tái faribó, tuáñr family, tuáñr elaka, tuáñr somaj. Lekin agottú zimmadari yían, agottú dec thík ówa foribó. Yar baade fonna foro, iskul kúlo, madrasa kúlo, college kúlo, university kúlo, jamia kúlo, hospital bano, rasta bano, yar baade óibo dé dec torokki, yar baade mustokbelor ham óibo dé. Agottú óiye dé tola, nizor identity. Without own country, in other places, every time and every moment break dreams and break life. No guarantee, no warranty for life. Tuáñr nizor dec sára, nizor state sára, nizor original identity sára, arek decór mazé zaiyóre fake identity loiyóre zodi zindigi goró, yáto refugee hísafe zodi zindigi goró, refugee mani ek decóttun arek decór mazé aiyóre maincé sáhara lon, accói lon, Arobir mazé hoó de lajiin, refugee re. Hoó de ek decóttun arek decór mazé aiyóre sáhara loiyóre tákon, decór hálot hóraf de. Endilla zodi óile, yáto ek decóttun arek decór mazé aiyóre fake identity banai, fake identity card, fake passport banai, misá passport, misá card banai, identity card banai zodi táko, tóile ze honó thaimot tuáñr zindigir honó guarantee nai, ze honó thaimor mazé tuáñr zindigir ki ói zaiboi, tuáñr cópno báñgi zaiboi, zindigir báñgi zaiboi goi, ze honó thaimot. Fake identity loiyóre zodi arekkán decór mazé zaiyóre zodi misá passport, misá card banai zodi táko, zedin dóra háiyo, edin tuáñr zindigi yíantu hótom. Óile ziyólot, noóile tuñí zindigir mazé ziín hamaiyó, iín kobza gorí loiyóre giyé goi. Tuñí rastar fóori giyé goi. Ar noóile tuáñr decór mazé tuáñre uñr háiyore mela mari diyé. Amerikar dhoilla decór mazé áte thénge biri mari mariyóre, plenor mazé tuliyóre, ar nizor decór mazé foóñsai diyé de Amerikar dhoilla azad decóttun. E Trump aiyónor baade áte thénge biri mari kunir asamir dhoilla gorí ar engori none foóñsai diyé de. Etálla hoódde tuñí ar decór mazé zaiyóre fake identity loiyóre zodi táko, ze honó thaimor mazé tuáñr zindigi báñgi zaiboi goi, tuáñr dream báñgi zaiboi goi, tuáñr future báñgi zaiboi goi, ze honó thaimot. Zetunor dóra háiyo etunor céc. Ar zodi lajiin hísafe zodi táko, rifuji hísafe, ebe kanuni rifuji hísafe zodi táko, tuáñr honó zindigir eçé ki nái? Dream ó nái, future ó nái. Tuáñr zindigir mustakbel ó nái, tuáñr zindigir honó ki nái? Dream ó nái, honó cópno ó nái, honó decision making, honó program nái eçé. Rifujire ekkán decór manúicoré arekkán decór mazé rifuji hísafe raké de ki, ítara ze musibotor mazé asé de hotuggún manúic, eçé ítara zan zargói, mari féler ítarare, ítarare ar decór mazé sáhara diyé de hondila, ítarare ekkána ítara zannán basé fán, ítarar hána, lona, táka. Ítarar zimmadari eddur, zan basé fán, óre decót táile zan mori zargói de. Ítarare honó e decór mazé eddur hukuk no dibo de, eddur rights no dibo de, e decór mazé zaiyére mani uggúa kumpani kúlok, ekkán kumpanit ham gorók, uggúa manager ók, uggúa fulic ók, uggúa military ók, uggúa hókumotor hamot gólok, íin nái. Ítarare sáhara diyé de kiyólla, decór mazé zan zargói de, Mok Bormaye mari féledde, Yohudiye mari féledde, Hinduye mari féledde, Cinaye mari féledde, ítarare sáhara diyére, ítara zannán ki táke fán, hefazot táke. Ítarar fuain sáindor zan hefazot táke. Eddur. Óre zedin cánti óibo, edin abbar uzan zaiboi. Etolla dec yíanor mazé, ze decór mazé sáhara loi, e decór mazé ítarar ki nái? E decóitta maincór ze future asé, e decóitta maincór ze dream asé, e dreamor right ítarattún nái. Etolla hoódde nizor woton, hás gorí zobana ibát, modern age, ultra modern age ibár mazé. Modern age lóti cúru óiye iín. Nationalization, nationality, national pressure, iín modern age aijjattún 100-150 bosór agottú lóti cúru óiye. Tóile ehónor thaimor mazé aiyóre íba ki óigiyoi, beci advance óigiyoi. Computer system óigiyoi toó, beci advance óigiyoi. Tuñí computeror mazé zodi save zodi no tákile, loronnán soronnán uddá ki ói zaibogói? Loronnán soronnán uddá musibot óigiyoi. Ze honó elakat, ze honó decót. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.